Pini nili nalitum APHAN Chirstmas Abirta Arni KETHEK Abirta ALAMJIR KETHAN APHAN se nili ninghang lo. JISU MAHANG KETHEK alam ilitum CHETHAN DAMDE APHRANKKE MAHANG KAPETHEKJI APHAN KACHOPETHE ABANGPI ALAMJIR KACHINI NANGJI ke AKENANGSOTLO labang so alam nili nalitum pen CHETHAN ninghang lo. Pima labang pipen ajoksi pini elitum arni kethe mate Chirstmas mate JISU AMAHANG KETHEK arni pu talon lo. Tangte labang pi komat lo. Kupuson abang pi lo. Lapen A-OT-ADUR kupuson lo. Elitum akachini NANGJI AKENANGSOTLO. Pi podma MAHANG KETHEK arni ke ape phansi mathadam nanglang la kalite MAHANG KETHEK arni putalon ji aphan atisungdo meri inut manghume me anong jumeklong jinghon se arna aphan kroi thirklong kroi thip abang pila lapen labang pi aphan man lapen akero ilitum pinangji miri aphan ke lakado kawe aman ke donai akam ate ke JISU aphan pirthe athak AMAHANG KAPETHEKJI KACHOPETHEJI AMAHANG KAPETHEKJI labang so akam aphan arnam labang pi aphan ingwai det tanglam JISU ke ok arona teng pen ke miri pen si banglo lapen karjong arona teng pen ke arnam pen si JISU ke wanglo meri aphan arnam ape kipu lake choklim kali meri aphan ke ok pen AMAHANG KETHEK JISU ape pu kipu abang ke chok lasi ki meji meri ke JISU ke chaktang karjong kang thir nangge toy je aphan alangli sangho atumpen chonghong dun rab lo meri aphan ke Pentecost api pen ke labang pi amen aphan kapaklang pon awi KETHEK re atum lapen kiwi atum ta meri aphan kardom jile ke bang kali monta oso JISU kapejog bang aphan kardom kardi si bang JISU amen pen kadok kowe alam lapen akam anta claim NANGJI pusi ilitu aphan hastro long ethan tanglo Bible along na hok ang deng ta along ta meri aphan karchoji kardomji ilitu aphan ekachuningri piji abang lo lapen labang pi amen pen si ke claim NANGJI aphan ke epeklang klik monta nem supi JISU AMAHANG KAPETHEK ke alangli ingthir jira chithe pensi kido ke thak abang pila lasi KHRISTO aphan KACHOPETHEJI lapen AMAHANG KAPETHEKJI abang A-OT-ADUR ALAMJIR ilitum jinidam sena isi A-OT-ADUR ke labang pi ke meri ke arna aphan lapen arna maning ke hang aphan kachohot dai pe me abang pi lo arna aphan arna maning ke hang aphan kachodai pame abang pi lo look ang deng pi isi thongker nar ke balong meri amethang amat chipulo chini ikha neli hempu abanpi hempu ABANGPI nang lilam ason le niliphan pe plang nang ason le pe plang nang ladak penchini meri arna aphan kachodai abang nang lilam ason le pe plang nang kipu nikinang ban pi la posi pi manang ne pen ke claim ji la nang ning khang ateng le pe peng nang pusi meri ke arna aphan
ake kroi lapen arnam phan akachodai dak theklong la posi medike arna phan arning kang phan kachodai thip abang pina medike arna phan ke kroi thip abang pilo lasi lukang deng pi si plikara trok pen pokera polo na tumlang lo tangte hodak theklong ji lasi alang li pulo nili hempu anong pethelo hempu phan kero karcho ke kroi lapen nili karjong ta ne kapejok abang arnam pena po chehok olo alang li ke arna phan kachehok arna phan kachuro arnam nili phan thang ta kalidet aban pi aphan nimathal pulo ne hempu ban pi lasi arnam ne phan nimathal pima matha non pena para kado kave atum niliphan ahir jume athing kering me abang pi pusi niliphan puji pima aja kong ke the arnam niliphan kam ke the klem tanglo lapen alangli men ke kangthir arnam ke ingthir arnam aphan kaphere atum aputhak awe anta alangli arnam kang jinso dover pusi meri ke kroilo lase arna phan alangni ke kroi thip abang pi meri ke ingthir je rakai pen se ke do alangli ke arta jumchot arlo so aw korjang ba nim supi monta alangli A-OT-ADUR lake ingthir je pusi lada hastro long tame itom phan ethan lukang deng pi sing ko thok si along than lo Joseph David akhe kare tang aw korjang amen ke Mary alangli pen kare rap abang pilo lake Mary alangli nim sopi monta ladak pulo Joseph pen elong pet dimtar pasi sedet do alang tum chi en chong hu helo alang tum kerai chotlang alang ingthir et pen si dolang lapen pangri re aprang pen labang pi karjong kang thir pen aso pathe tang karjong kang thir arnam akarjong kang thir pen si alang li phan oso papathe meri ke arnam aphan karcho lapen kardom kardi abang pi lasi luk angdeng pi si plikera throk along alang li pisi pulo ne hemphua nong pathelo pulo tangte alangli arna phan kero thek abang pi lasi munit atum pap keklo mate arnam alam kapate pek arni pen arnam kela keklo tang amunit atum an aphan kapejok ji aphan kapejok abang amahang KAPETHEKJI aphan nim supi kang thir aphan si arnam kang gin sopen ingwai detlo la hello abang Putin JISU KHRISTO pang ke kroi atum anke labang pi ason A-OT-ADUR ason thak do si arnam kang gin sopen karjong kang thir pen JISU KHRISTO A-OT-ADUR chopathe si pirthea thak AMAHANG papathekbek NANGJI arnam ke kapejok abang arlo sopensi AMAHANG thek NANGJI pusi montri lo arnam thangsi montri lo lapen lason thot si akamta chun lo mate pleng lasi kicheng aneng pi ke thom krip pholong arnam montri lo amethang ang hopen si barlo arnam methang ang hopen si barlo nang ateke hi isarpo lapen arlo so ang bong if nang somar hi isarpo asomar lapen bangpi ateke if asomar ang bong hutur pacheplang la aphu pangchepo lapen nang la kengti pangchepo JISU KHRISTO
ABANGJI ke arloso pensi bangji arloso si AMAHANG KETHEKJI labang so alam ke arnam ke chenga hut pensi la montri det tanglo labang so ke playing phan lang dam lo tangte galet jang ding pli along iri to man than dak lo ladak mo ka montri alam ke playing alam itu man than dak lo la sila dak pulo monta ahut nang choksi arnam ame thang aso po phan nang toilo alangli inut arlo so pen amahang teksi inut arlo so po ason wanglo lapen aron aber sidolo JISU KHRISTO amahang KETHEKJI arlo so pen si thekji puke arnam si la montri tanglo lapen la so ka montri ke pleng ke etum dak thek longlo Mary pen job alang ni so pathesi JISU KHRISTO aphan pirthe thak amahang papathek lo ok pen tangte JISU KHRISTO konat pen si wang ke wang lo konat pen si ke wang lo hempu JISU KHRISTO ke arnam pen si wang lo jonang ne pi ke thong ke sia long pulo angsong pen ke bang abang ke kadok ke apu thak lo pulo tangte alang like arnam lo alang like arnam pen si wang lo jonang ne pi trok thong ke na ke balong pulo arnam aning ke hang kapa playing JISU ke sining pen nang her sining pen nang her JISU ke arnam asopolo asong taksi jonang neng pi nar kep inkora thom along nili ke angsong pen nili ke pirthe asokali tamne alang pirthe open plang sita pirthe asokali arnam aso jonang ne pi kretrok angdeng so thong kep along eto phana kup than tulo nili tum chini lo nang like arnam pen sivang muni da tum asang ho tum labang so lam ki po lam la lo ni tum chini lo nang like arnam pensi ke wang isia korean krep hop flicker thok si along la son thak si than lo aduna munit ke sining pensi wang lo aphrang munit ke adom lo aduna munit ke KHRISTO lo la KHRISTO ke JISU ke la ke arnam pensi sining pensi wang lo la posi JISU KHRISTO ke sining pen arnam along pensi wang lo la posi alang like arnam asupolo lapen Mary along alangli nangklangsi pathesi chopathesi amahang papatheklo kangwai tang ahir chumia theng abangpi aphan tande kopia posi JISU KHRISTO ame thang arje chilar nang kokloma alangli wangham tamia pot nani penchup thuta chok moda pia posi alangli labang so pirthe thak ok che parjansi arje cheplang loma nang kok loma pima arna madaga tur theppi lapen pap ke languni lapen munit atum virdechi bipot ma munit atum inunatta kang thirawi kadok aveta papia se pap si klemlo la posi kupusonsi arna methang wangsi munita tumolong nang ceklang poma pipon ma vir etji lasi arnam arje pen kapincong det atum aphan isarpo aban pen kapejokji labang so kame klemji pulo tete kapejok abang munit ason tak arje en pensi munit atum ang bong dosi labang so kapejok lapen arna marat kape plangji akam ke klem pachun thek joji lasi JISU KHRISTO ok arje chilar nang koklo lasi nimso pipen amhang thek nang koklo lasi JISU ok pen mahang thek nang koklo Isaya troksi krep dialong lason si ito manthan lo arta kang dukarlo so aso pathe tanglo lapen sopo pirthe pahache po
papahache po lapen nang la amen Emmanuel nangji arnam si JISU alang li pok arlo ke do penta pathethe ko penta amen ke tang lo Emmanuel pulo tangte itumolong duklung arnam itumolong dober arnam lasemen nangji alang li menta arnam si thik tang lo pirthe thak amahang thekji posi ok amenta nang kolo Emmanuel arnam itumolong dudumber isa sirkep trokolong ala ko putolo oso ipitang lo amen la ke perethe kabang nokbe arnam doera po ningkang samarecho alang li men ke perethe kabang alang li men ke nokbe arnam alang li men ke doera po alang li men ke ningkang samarecho Luk isi thongkera isi along pulo sopo dut pirte pacheji la penang lila amen JISU nangji ok pen ke plangji aposi amen JISU nangji JISU pulo tangte Jehovah ke kapejok Jehovah ke kapejok isi John pli angdeng so hini along putulo JISU ok je plangsi wang tanglo John isi krepi along pulo lam ok planglo Keceng silam do lam anamalong do lam ok plang lo JISU KHRISTO la si arje chlarna koklo kang thir et nim sopi kang thir long pensi alang li mahang thek lo alang li pen na jok si mahang pathek lo la si ok arje plang lo kali pulote pir the papia tumke nang sunham pulote wir et po arnam ke kivir ning dok de lo kapejok jisi ning hanglo chonghoi si arnam JISU amahang KAPETHEKJI APHAN arlo so aphan si kangwai ma chonghoi si arlo so aphan ne kangwai ma JISU amahang KAPETHEKJI APHAN laso ke karjo alam why chonghoi si alang li labang so arlo so aphan ne kangwai ma arnam kapinchong hut pen ma matsi Osu KACHOPETHE LAPEN AMAHANG KAPETHEKJI APHAN ABORAKANKE ARL SOMAR ATU APHAN si pidetang Kecheng hot pensi Ok pen AMAHANG KAPETHEKJI atum anke arlo so pensi mahang thek nangji labang so aborakanke aher jumeke arlo somar phan si pidetang Arna amethang KAPETHEK tang aron hey arnam ke che phangno ne che othepji lake Nasi arnam kapejok abang amahang KAPETHEKJI aphan inut kang thir et arta kijum arlo so aphan ingwailo lapen labang piamen ke Mary pen alang li ke juda khai lasi alang li phan ingwailo pipot ma arnam pisi aron thek tang lo ma laso teng pensi arnam kam chiklem lo la posi JISU arje je pharlo nang jia potsi Nanghir ang nang nedet jia potsi kibir nang nedet jia phansi alang li ke ok plang nang jia potsi alang li Mary aphan arlo so aphan ingwai nang kok Matthew isi krenar ke balong etum phan than lo Joseph pen pangri re APHRANKE pen labangpi karjong kang thir pen oso pathetang mang humai me ke lehan lo arna ma karjong kang thir pen si alang li phan aso panghu Matthew ising ko rapho pa asupo pirte pache chetik elong pet Joseph pen ke irabrap redel lo lapen pulo JISU pusamen nangji Mary aphan pulo Joseph aphan ta pulo latum elong pet chepangri re dorabre aogo bi chepophe pipor ma babel long pulo karjong kang thir pen aso pathel Lugane PC thongkera pli thongkera pholong etum ladak Mary ke thak alam thenglo Mary pulo koson si plangjima Mary pulo koson si plangjima thambak manili penana belang tamane Mary aso chuba thelo karjong kang thir pena posi arnam abor ke pia posi labang pi
la ji thak nun lo ko son si la plang pu ma ne ke piniar ne ta pen nan do de lang ne pen nan ta lang ne pen nan pen ne ke ni ok ni wi chi pho phelang la pen ne ke la son je thek long le de le ko pu son la ma la so ge plang ji pu si alang li arna ma te kala Gabriel phan thak lo la si arna ma te kala labang pia phan pulo karjong kang thir nangli puthak wangpo lapen kang tui nei abang ajak kong nangli phan bin po lapen la aposi nangli so phan kang thir lapen arnam asopo pusi pudet lakin nangli pen nili ka salam alam kali nangli pen nili ke po alam kali nim supi kang thir arta ki jum hek arlo so phan karjong kang thir pen pinso ka chi ne ar anim sopi phan alang li phan karjong kang thir arnam si paher jume si alang li long JISU kapejok abang KACHOPETHE lo lapen AMAHANG KAPETHEKJI phan aher jume pilo lasi labang su meri KACHOPETHE karjong KACHOPETHE arnam dak tipuke nangli so phan kang thir lapen arnam sopo pusi pudet po JISU ke arnam sopo JISU ke ingthi der people ma karjong kang thir pensi la KACHOPETHE lo JISU ke arnam sopo po ipumpet lo JISU ke arnam sopo po ipumpet lo John isi krep thialong lam ok plang lo adak atur sopo ipumpet lam ok plang lo lake arnam sopo po ipumpet John ang nepi ke thom kret thok along pulo badu ta kibir vedetji bonta ki jurun chethe ke long ji aphan arnam thang sopo po bet pilo mpen nili pulo alang li wang ham lo te muntum vireji bonta kibir vedetji aphan si alang li ok penam hang thek nang kok lo kadok ve sonam hang thek nang kok lo people ma kapejok ji aphan se lang li mang thek nang kok la posi alang li ke arnam amathang sopo po pumpet elitum ka dok ve aphan epila isia John please sir kebalong pulo sopo pena jok elitum ke rengji aphan arnam sopo po pumpet aphan pirthe thak nang toy arnam sinang ke toy las arnam pensi nang ke toy arnam pensi alang li wanglo arnam sopo lo arnam sopo posi alang li arnam nang ke toy akam si alang li dak nang ke claim etum thek long lo lapen alang li si elitum aphan arnam epeklang lo lasi JISU KHRISTO ke arlo so pensi AMAHANG thek nang kok lo kupia posi JISU ok plang si pirthe thak AMAHANG thek nang kok kupia po lo alang li pirthe thak ok plang si AMAHANG nang thek nang kok labang so lam elitum chini da nangji Mathiong deng pi phok thok sia long alang li pirthe thak ok plang si AMAHANG nang thek nang kok athe ladak pulo aron kapevir ji aphan kali bonta kapejok ji sibang arnam aron arnam hukum kapathek tang ason an kapavir jile kapang no jile ke bang kali bonta alang li ke kapejok ji aphan si alang li ladak pirthe thak wang tiru ke thai ji si alang li wang lo bana son ke plang si alang li wang lo lapelang li hok lo alang li bana son si kam claim lo logan deng pi pliang deng so tikera thompulo arnam arada berta ke me ke thanji arnam ne phane toy lo sining penang ke toy ke arnam berta ke me ke thanji arnam arada berta ke thanji aphansi alang le phanang toy lo lapen logan deng pi kre ni tikera sirke bolong putulo pirthe thak me ke banji aphansi banglo alang ni kapang thir je phansi banglo akhi nu an ke je phansi banglo alang ni shaitan kam an ke e phansi banglo angde logan ni pikris ke bolong polo munira sopo la kang botang aphan keri ra ke pijog si banglo alang li ke la kibir tang kang botang shaitan ka patutang akar jong he amunira tu phane he kapijog je phansi alang li ke labang so pirthe thak wanglo jona ne pi ke thom kre thok sialong putulo pirthe ado kapado ji aphan kali
bonda sopo pen ajok pirthe ke jok ke jok thekji aphan pirthe athak sopo nang ton arnama sopo ang toilo ok nang plang nang koklo kapi jok ji aphan lo alang like nason taksi putulo la John nang dem pisir kep thongker sikwa abisar aphan si pirthe athak nang toilo nangga ci bisar ko nasi ke doloma arnam pen kapinchong arje arnam sumara tum nasi do erloma nangga ci riji nangga ci bisar je pan selang like pirthe thakam hang teklo hal tum long dam sike ban je pan hal tum ke than je pan hal tum puthot arnam adung ke ban tu tek je pan se alang li banglo angdeng pi kep angdeng so kep jonalong aku putulo chethe ke long tek je pan lapen ke dor phup apan se jisu ke ban kape dor phup je pan se bang chethe ta pi hoi gali ki jutnya chethe ki pi ye phansi banglo ki jutnya chethe pen kapleng se ji phansi alang li pirthe thak alang li ok plang si wanglo angdeng pi jon angdeng pi kreni pi ka silong pro pirthe kangsai je phan kali bonta pirthe ka pi jok ji si ne banglo pirthe pa vir je phali kangsai je phali adog pi je phan gali bonta pirthe ke soitana arideng ke do kok soitana tor ke do kok soitana ban ke do kok aposi lapen ke pijok ji phansi ji suwang koklo ok plang nang koklo angneng pi kre jon angneng pi kre ke thongkera pholong pulo ahok aphan hakhi ki piji si nili pirthe hachelo lapen nili pirthe athak nang klanglo jisu amethang machi pulo ne kebang ok nang ke plang nang kokke nili hakhi ki piji aphan ahok hakhi ahok alam ke than ji aphan si ne ke pirthe hachelo lapen pirthe athak ne nang chiklang alang li mahang thek lasi meri pena jokse arnam engwaisi kape jok abang ahok alam ke than je abang akhi ki pi je abang lapen nangka chiri abang kape jok je abang alang le chupathe si karjong kang the pen chupathe si alang li ke jisu kristo apan pirthe okateng pen mang patheklo bonta arnam ateng pen ke jisu kristo ke arnama supur lasi ka chinghon korte la peneng jira tum ilitum meri le karjong kang thirpen labang so chupa thethera amang pha thek thedate pini ilitum ke arni ke the amang ke thek arni Christmas puta tanono deji bonta ilitum tanonong lo hipoma inut arna phang ke kroi thip ke mesen kachodai thip abang pi pana jok ilitum ke pini chihok longlo pipodma itum hempu jisu kristo amahang thek tanglo pini nili nar tu aphan kachudung rigele hanlo media sona thak nangli jisu kristo ok athupen amahang pa thek thek det tai monsitame jisu kristo A-OT-ADUR le nangli chupathera la amang pa thek tha aki ong apiatum aki joke longji aningkang sam ke longji lapen hempu aphan ke kroi kachihodai lapen akarcho kadom thekji aphan arnam herjume nang tumolong padonang lapen ki jusisi neli kado kabe to aphan anta nili bir ke arna birta ke meke than karjua tum aphan anta nili ning aklong pen arni ke the kadom pijirsi pini nili nang tum aphan Christmas abirta than thekjolo kardom sininga thagado nang nituma po nang panchuro perfectlo nito ama putinta media son thak plangune det tahai jisu kapijok abang aphan ne chupathe si amang pathek det tahai monta nitum ke claim una kam karjong kang thir adan pen ke pleng set ji aphan le nito abang putin aphan ta per jumetha nitum ke than thekji nitum rason si kardom thekji rason tha si kesok pa mi thekji rason thak si nitum akaprek mahu me karjong thira kam adan pen chupathe si lai he pen amang pathek si ak ong pia tumake jogalong je aphan nitum rabon tha penega Christmas nitum adan nitum amathang aning nitum ethang akamatha nitum ethang akhi adat do anta nang phanga chipia ji boxisa sona thak nong e sona thak kachipanong thek ji aphan kethekere tumle la ser hejunga phekane puyang thuke bana sona thak nitum putin nitum abang arpum nang phan kachipanong thek ji aphan nang le herme pinon hempu lasi nang her jume jakong doji lapen labang so nang limhang thega ni kat pirthe dang lapen labang so alam karju tum anu puthak her jume ge doji lapen alu tum ningar loji skru mang thek ji aphan aning ang hap arlo pache pang thera Kristo Jisu
AMAHANG KAPETHEKJI APHAN nang lira tuman rabonta. Ningkang sam arecho, ningkang sam hatuman pitha. JISU amin ben siardom lo. Amen.